Чӑваш Енри патшалӑх театрӗсемпе концерт учрежденийӗсем пӗрлехи пултарулӑх сезонне уҫрӗҫ. Ҫав ятпа оперӑпа балет театрӗнче уяв иртрӗ. Куракансене мӗнле ҫӗнӗлӗхсем тата спектакльсем кӗтеҫҫӗ? Диана Иванова каласа кӑтартать. Пӗр зала театрсен, культура керменӗсен ертӳҫисем, вӗсенче ӗҫлекенсем тата культурӑна юратакансем пуҫтарӑннӑ. Ҫӗнӗ сезон пуҫланни артистсемшӗн те, куракансемшӗн те уяв. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ ыран авӑн уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче ҫӗрулттӑмӗш пултарулӑх сезонне уҫать. Шӑп ҫак кун театра пуҫарса яраканӗ Иоаким Максимов-Кошкинский ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитет. Артистсем сцена ҫине Ӗмӗтленнӗ ӗмӗтсем спектакльпе тухӗҫ. Ҫав каҫах тата юрларӗ-ташларӗ фольклорпа джаз постановки пулать. Куракансене сезонра ҫӗнӗ спектакльсем те кӗтеҫҫӗ. Иван Сергеевич Тургенев тахҫанах выляман чӑваш театрӗнче. Вӑрҫӑ ҫулӗчченех вылянӑччӗ пул. Месяц в деревне чӑвашла куҫарса лартатпӑр. Унсӑр пуҫне Вера Кузьминична 100 ҫул тултарнине паллӑ тӑватпӑр. Кунта тахҫанах пӗлтернӗ. Мӑранька романӗ Ӗмӗрсаки сарлака. Ку ӗнтӗ питӗ паллӑ роман. Хӑй вӑхӑтӗнче лартнӑ сцена ҫинче ӑна пьеса туса. Халь тепӗр хут ҫавна ҫӗнетсе лартатпӑр, ноябрьте ҫавӑн премьери пулмалла. Ӗҫсем питӗ нумай, тӑрӑшуллӑ ӗҫлемелле, куракана йыхравламалла, чӗнмелле, унсӑр пуҫне тата ун кӑмӑлне тивӗҫтермелле, хӑйне те ӑса та вӗрентмелле, чун хавалне те уҫмалла. Ҫавӑнпа та чаршав уҫнӑ вӑхӑтра питӗ пысӑк кӑмӑлпа, пысӑк ӗмӗтсемпе кӗтсе илетпӗр куракана. Вера Кузьмина ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалласа Чӑваш академи драма театрӗнче чӳк уйӑхӗнче пултарулӑх форумӗ йӗркелеҫҫӗ. Унта чи малтанах талантлӑ ҫамрӑксене кӗтеҫҫӗ. Ачасем пирки те манмастпӑр. Ачасем валли Ҫӗнӗ ҫула валли эпир илемлӗ хӗллехи юмах кӑтартасшӑн. Тата тепӗр пӗчӗк проект пуҫласшӑн эпир. Чӑваш драма театрӗнче малашне Хӗл Мучин резиденци ӗҫлесе кайӗ. Ҫакӑн пек пулӑмсем пулӗҫ 2023 24 ҫулти сезонра. Ҫамрӑксен театрӗнче те хӗрӳ ӗҫ пырать. Ҫывӑх кунсенчех куракансем ҫӗнӗ спектакль хаклама пултарӗҫ. Сентябрӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче «Гроза» спектакль тухмалла. Ӑна лартаканӗ пирӗн Чӑваш Ен каччи, вӑл Питӗрте вӗренсе тухнӑ Ваня Чигасов. Премьера тухмалла. Ҫав тери илемлӗ те интереслӗ спектакль тухать. Тата ӗнтӗ «Полианна» спектакле эпир ҫӗнетсе кӑларасшӑн. Ҫамрӑксен театрӗ кӑҫал Саранск хулине кайса курӗ. Вӗсене кӑҫал Балтийский дом йӗркеленӗ фестивале чӗннӗ. Вӗсем сентябрӗн 14-мӗшӗнче Кукку куҫҫуль спектакльпеле Саранск хулине ҫитсе курӗҫ. Ҫавӑнпа та куракансене кӗтсех тӑратпӑр. Вӗсем валли интереслӗ те интереслӗ пулӑмсем пулаҫҫӗ пирӗн. Вырӑс драма театрӗ те вӑхӑтпа пӗр тан утма тӑрӑшать. Ҫак эрне вӗҫӗнче телефон валли ятарлӑ хушӑм ӗҫлесе каймалла. Ун урлӑ билетсем туянма, спектакльсем пирки тӗплӗнрех пӗлме меллӗрех пулӗ. Ҫамрӑксем Пушкин карттипе хастар усӑ кураҫҫӗ. Пирӗн республика ку енӗпе Раҫҫейри регионсем хушшинче тӑваттӑмӗш, Атӑл тӑрӑхӗнче пӗрремӗш вырӑнта. Иртнӗ пултарулӑх сезонӗнче профессиллӗ ушкӑнсем 3000 яхӑн ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Куракансем умне 51 постановка кӑларнӑ. Авӑн уйӑхӗнчен пуҫласа раштав уйӑхӗччен тата тепӗр 24 ҫӗнӗ спектакль, концерт программисем кӑтартӗҫ. Ҫӗнӗ сезонта ҫирӗме яхӑн проект пурнӑҫлама палӑртнӑ. Уявра Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ 2022 ҫулшӑн литературӑпа искусство облаҫӗнче Чӑваш патшалӑх премине тивӗҫнисене чысларӗ. Ҫак ҫитӗнӳпе Ҫамрӑксен театрӗнче Куккук куҫҫулӗ постановкӑна лартакан ушкӑн палӑрнӑ. Вӑл йышра спектакль режиссерӗ Раҫҫей Федерацин тата Калмӑк Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Борис Манджиев, Дмитрий Михайлов, Венера Пайгильдина, Леонид Яргейкин артистсем тата чӑваш халӑх писателӗ Юхма Мишши. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Михаил Солин.